Aphrangsi nangkelangdun arat kedo-an aphan kardom pajirlo, lapen anparta me pherangke atum aphan kachopha ateng pen nangpale thek apot pini Narsoni chepadukdet pen tame dak kevang apor chipi apot pherangke atum aphan choro pajirlo. Pini pherangke amei APHLC asong pen kepha along chetongdun jasemet pet APHLC Tiripi amei along Youth Wing a-Secretary Sersing Bey kehai, lapen Youth Wing, Jek tha, APHLC Tiripi along Joint Secretary kehai Dipen Rongpi, anparta me APHLC Central Committee along IT Cell a-Secretary Robin Singnar kehai, alangtum chetongdunlo. Lasi aphrangsi athepi pini kopi apotsi pherangke amei kepha nangkok ma pulo tangte labangke niphai 17 arni APHLC asong pen kachesong amei padoponji dak Diphu rongsopi along 17 arni. Lasi apor abangke nelitum porphai 10 pensi pangchengponpo. Lasi kopi athesi kachesongponji ma pulo tangte labangke jasemet pet abangke kachingvai ateng pen kachekroi abang lahelo. Non alom kachethang phlup Karbi Anglong Autonomous Council pen non dak CBG a-plant kapangniji mate compressed biogas pusi pulo. Labangke arong atok ano rat atum menmen kachini sungkrung tahai. Sita labang isi a-gas kapinchongji aphansi dak isi a-plant nang, company nangpangniji. La joike alam pen company atum dak nangpangniji. Lasi laso aphuthak kopi apotsi kachesong deng nangkok ma nelitum thanpon clearpo. Lapen anparta me dak solar project. Solar abang chini tahai lake arong atok ra dokok apotsi. Non abangke eplang plangni kalilo. Labangke chiri suri 18 adang along abangke solar aplang si paplang het. Hadak ke tiki ta tiki nolo, dam ta dam nolo labangke. Koson to longle pegi ne list lone mate ekai arjon aphan tong kepekdetlo ne labangke chininedetlo, non man tarte pinlo sita. Lapu-an alongle adang abangke la company aphansi pidetpo. Halabangso aphuthak ta chesong padoponpo. Lapen anparta me dak non nangpangnitang dak Karbi Langpi hydro project pen kechenglok dak Bokajan along cement a-factory lahei kebipon ta pini arni anta rat aphan thangta peklar kelang. Ko-an amidu lone, kelong lone, ali lone, kachilu lone lahai thangta peklar kelang. Lasi transparency pusi pulo dak rat atum aphan kapachini klardak pen pachini abang ta kenangsot. Lasi lahai athepi en pensi kachesong amei abang padoponlo, non 17 arni padoponpo. Lapen adunthu abangke non nelitum kachingvai ahut abangke pini atumi alam abangke nelitum huponpedetlo, athema kachingvai laso aphrang chingvaidetlo. Lasi 17 kachesong amei along abangke nelitum ahin pen, APHLC ahin pen, non atumi het inut Nazirul Islam pu abangphu, lang-ok kejor abangphu, inut a-Karbi Sukur Sing Inghi asangho aphan amahang along nopak pen thuphlin, halabangso aphuthak ta chesongpon nangkokpo. Lasi athepi ke lahelo, 17 arni Diphu rongsopi along porphai 10 pen APHLC asong pen kachesong amei phalo, kachesongponji abangke lake company atum aphan longle kipiji pu aphuthak lapen dak lang-ok kejor abang inut ami apo abang inut a-Karbi aphan nopak otdong pen katengkheng aphuthaksi kachesong kepadoponpo. Lasi nelitum ahin, Tiripi ahin pen kachiningri abang lahelo, Karbi Anglong atok ano pen nelitum Tiripi ahin pen abangke tangka maha abangke pajir un-edetpo, ma tangte gari motor ta lu un-edetpo, voiphit sitame nangtum laso dak rat akesung alam munthi pen nangtum methang methang ajakong pen dak nangpalidunji aphansi nelitum Tiripi ahin pen abangke chiningrilo. Lapen non athepi thanlo, non anparke sikjit pen ako kethanthuji, ake-ongpi pen kethanthuji alamthe abang lahelo. Kechengsi abangke laso a-CBG plant kapangniji along APHLC asong pen kaningjeponji alam ke lahelo. Laso a-compressed biogas kapangniji pulo tangte la company atum ke chiri isi hini le ke-enji kali, lake klardak alamlo. Lapen corporate pulo company pu atum abangke Haladak arat sugong ong lo rap dam nangpo ke lake kelet kelat dam athe lo lake. Pupe pute beha si klem dak po abang ke. Lake amethang ali aphansi bang vangpo. Lake klardak alam lo. Lasi nangkerap pu abang lake jokta emang emung ta lake mathathe aning labang ke. Lasi non nelitum kachini ateng pulotangte aphrang kamatha abang ke compressed biogas pu nelitum kamatha cheng abang ke dak rongsopi along keter ke-er kevar ahormu pen pangrumsi laso a-gas kapinchong ibon pu non abang ke kali thudetlo. Non abang ke jasemet pet abang ke laso Napier grass pu laso abap ke-eji aphan pu. Pulotangte lake chiri si hini ebong ke lake hadak lapu-an a-company kethe pangni aphan ke dorde dei. Lasi nelitum ning ketheklong abang ke dak ke longle chiri alak alak achiri abang ke longle abang enpo latum. Lapu-an alongle abang ke. Lapen komat nelitum methang methang nang ta chiri ket tiki non, chiri pho tiki non pu pen ke lake aphan nangdai kok ke lake. Athema neliphan nangdai kok pulotangte neli ta ningkan ko-an tong e chori ne, company atum ke nangchongkok ke lo mati. Lake alanglitum methang kachiki ding adim na dopo lake. Amethang atum kachepari sim long alongle dovekpo lake. Athema pini ta le do nangji, moning ta le do nangji, mo ningkan kep ingkoi thomkep aphi ta le do, ale do nangkok ke. Rat aphan nangchetong dingdelo. Amethang kachiki ding alongle dopo lake, lake klardak alam lo. Apotsi ko-an alongle tong council pen kepekji ne laso alam ta pini ta kelang seta ongdung alongle ke lake pekpo. Apotsi ilitum rat atum abang ke lake kekroi abang ke lake sungkrung lo. Lason thaksi solar project along ta 18,000 bighas chiri suri krenerkep alongle kepekpo ke lama so kali. Anke non mathasi nang pu solar project, lapu CBG plant, halapu aeroplane kapasangji adim, konat ne jangthu kiphurji, konat ne alang rong tengpet. Block 1, Block 2. Oh, Block 1, Block 2 alongle along ta lo. Ke hapu ahoi nangpet dolang, lapu nangpetchet pu nangretchet amatsi ilitum abang ke konbinpo. Anke non 10,434 square kilometer pu kechipu bomlo. Setame laso arlo ta dopik lang jo. Non PGR pu alongle along ta chiri suri kre-isi alongle ke lake ilitum alongle pu non kechipu ta chipu ne dalo lake. Bang lo thilo kecherai dalo kenten. Uttar Borbil. Ta Karbi Anglong arlo si do pu cholo kente seta alongle ta itum alongle pu chipu ne dalo. Non Bokajan along ta. Bokajan ta Karbi Anglong arlo si do pu cholo seta alongle ke itum alongle kali dalo. Kacherai ke bang lo. Pulotangte ilitum methang alongle lo, itum si chepari beng thip lang pu chipu alongle ko-an dolang. Cherakha si nangpo. Labang keche kebe nangcherai pen anpar company atum kacheraiji alongle ko-an ma pu la kadokave pangrumpet pen thanpet pen ko-an lo pahin lang ke itum kachepari sim long ke. Non la ehem abiti chikim bong chikim bong an lo. Anparan ke lake longle kejoi ke avelo pule non mat pute pechok lo. Si longle aphuthak le ilitum arja pameme pulotangte lake virpo ilitum. Lasi non amat kethan ponji alam ke lahelo, ilitum non kethan ponji kaprek kaprek dolang, lasi anu kaprek dolang, lasi non amat neli ahin pen Youth Wing a-secretary akehai Sersing Bey aphansi non kethan kapali nangji an sitame alang ahin pen kethan ponji thuji aphansi choningri ponlo. Oh, chorolo. Nangchorolo nangtum aphan tame, nang aning sampor chupha ateng kevang apot. Just metpet ke nelitum nangtum aphan chupha alamthe, alam abang ke nelitum spokesperson akhai Angtong Engti sir pen paklarlo. Sir neli ahin pen ithe theni neli ke plus si neli ke ya ke than pon Angtong alam ke lalo. Laso alongle phelang non company arideng kedamjuji. La itum chechardet lo. Lapen ilitum laso alongle phelang jongsi itum non chepajokdun thekthe pulo tangte itum kevang thuji ove kimi atum aphan isi aheli kasonsi nangcheplangpo. Non solar project aphan 18,000 bighas. Lapen non laso Advantage Assam amen pen la kapachingthurji, det kapachingthurji pu labangso project amen pen labangso Ambani atum aphan kipiji lake chiri isi hini akam kalilo. Lasi Nelitum APHLC a-party pen labang company aphan longle kepajor longle teji aphansi nelitum non tarik 7 abangke nelitum armu chejeng mate APHLC mass rally abangke itum doponpo Diphu rongsopi along. Lasi rat atum bangphutin ta kamatha vek nangji alam ke lahelo. Ilitum ludun nangnelo. BJP along kedo asong japo atum, Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum, alanglitum rat aphan kethan pon ke lahelo, je labangso solar project aphan longle kipi ta itum Karbi Anglong ariso ejang atum unemployed a-problem pen kesolve aphan pusi alanglitum rat aphan thanlo. Lapen penang atum kemanghu dokok tahai mene. Lapen non laso BAP ke-eji a-project amen pen ta Ambani aphan kipi pu alam ta dak Karbi Anglong ariso ejang atum 60-70% ke dak boreng avarsai longdunpo pusi than nelitum ta. Lapusi mesen lasi vanserak nangpo pusi adhok atum ke lam chepaklangdunlo. Pen penang ilitum Karbi Anglong arat atum ta kemanghu dokok tahai mene. Sitame ilitum thekdaklo, chinilo, je amuhet neli prangjong Ingti Sangho kehai kanita alam nangtum aphan paklanglo, je Karbi Langpi Hydro Project kevan ahut sitame unemployed a-problem pen kesolve aphansi halaso a-company tame a-project tame itum dengdunlo. Tapi pini arni 2% ta itum local ariso ejang atum sakori longdunde. Lason thaksi Bokajan Cement Factory along tame dak kevanlo, lata itum sakori longdun pulo, pini arni itum 5% ta itum longdunde. Lapen ko-ansi itum amidu long ma lata klardakde. Lason thaksi dak Diphu rongsopi along Assam Rifle aphan longle kipi ta lata unemployed pen kepejokji aphan pusi longle dak kepeklo. Seta pini itum Karbi riso ejang atum longdunde. Lasi amutpi alam abangke longle kepek adim an ke longle kedambinlo, seta itum asakori kelong ning aphi alamlo, itum nang ke-get ante itum lut longle, arlo itum dam longle, lason angdeng nong cheplangdetlo. Non ta laso 18,000 bigha solar project aphan pidetlo pulote lake itum sakori longji aphan lake ining thedam nangne. Lapen la non Advantage Assam atum aphan, laso amen pen la Ambani longle kepekji puta, lata itum sakori longdun puta matha nangne. Lake thekdak alam lake, athe itum non phosetlo. Lasi amutpi alam abangke company aphan non longle kepekji ke lake, nelitum kakira ningjeverlo lake, angtan aso mate kebe keche aso atum aphan isi kevangji aphan isi corridor kethik pichot lake. Isi anghap atovar kethui pichot. Lasi amutpi alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum arju ingtungte tahai mene, seta lake longle kejor ke indirectly pen. Lasi labangso longle kepajor longledetji aphansi nelitum non 17 arni abangke itum labangso protest nangdopo. Lasi Karbi Anglong arat atok anu kedo atum an, homosti 26 arat pen NC arat do-an tame, halaso arni abangke nanglitum methang methang asai le do seta, methang alongle aphan matha pen, methang akhei aphan matha pen nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen nanglitum aphan chunri ponlo. Nanglitum through, nanglitum media hoi pen. Update abang. Lake laso chiklo March lo ke tadi. Kalang. March tarik 17, 17. Adim abang itum dak cheng abangke Birla Sarada Field along pensi nangcheng ponpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an, Inglong arat do-an ke halaso arni nangcherap nangchetongdunji aphansi, nangtum channel hoi pen, nangtum do kadokave arat aphan chunri ponlo. Si, ko sir pen, Penison. Sarada Field pen kodak ansi paleji ma lapen pinpur alo kipiji aphan nanglitum kachesik do ma, jongsi do pulote ko ma aphansi paledeng. Oi, neli lang neli mathak pina, borlam do pade. Cholo lo, kadokave aphanta, lapen jasemet Karbi Anglong arat aphan kachiningri, lapen ilitum kachethan kachemum nangji akenangsot, lapen kachesong nangji akenangsot apotsi arsikjit pen labangso pherangke amei kepha. Mo pen ta than ponlo, ilitum asong japo akehai atum pen. Non kevangji niphai 17 arni, ilitum Sarada Field pen ladak Diphu arongsopi an, mate council adon ri ansi ilitum damji pulo. Council le kagherao damji lapu kali, setame ilitum pinpur alo abang pajir damji, CM aphan panong pen, lapen akopi DC aphan ta piji, lapen akaprek kaprek kenangsot adim an ilitum kapaleji aphansi pinpur alo abangke chesikpo. Lasi mo pen kethan alam la longle kipiji pu alam, Advantage Assam 2.0 labangso a-scheme pen ajok Ambani aphan longle kipiji, longle abangke aphrang aphrang kedamtang ta ilitum pipiklo. Lasi arnisi ladak Advantage Assam pu Karbi Anglong Autonomous Council pen ilitum Arboretum along meeting kepha arni neli ta dun apotsi non la Tuliram Ronghang CEM akehai kaningje abangke la Karbi Langpi Hydro Project lapen Bokajan Cement Factory pen ke sika isi ta longle pusi pu. Hala ke, alangli CEM si kaningjelo lake. Klardaklo. Klardaklo. Lasi longlelo lake. Lasi non alangli puthulo la non CBG, biogas aphan, labangso bap ke-eji aphan ke Ambani atum, bangso company pen 1000 pen 10000 ningkan isi angbong council aphan amidu tuji pulo. Jongsi 1000 pen jongsi 10000 tuji pulo tangte chiri ko-an ke enpo latum. Isi alam lo pangbar nang chiri 1000 pidetpo alanglitum ha. Chiri 1000 pidet ba chiri 1000 langdam nang. Chiri 1000 pen jongsi chiri isi along 1000 kep pulote ko-an leji ningkan isi pen. Le musita kuti 10. Kuti 10 si le longpo chiri 1000 along le pidet pen. Kuti 1000 atangka pen ilitum pilo keklem unpo. Karbi Anglong ke revenue dorde pulo, ilitum bainong ta chipi un-e pulo, bill ta pi un-e pulo. Si laso alongle alanglitum abangke jordetpo, lapensi aningkanvang 1000 kep chiri isi pen cho-enpo. Lasi chiri 1000 alongle pen kuti 1000 along atangka longlo pulo tangte, ilitum ke ladak yo la Diphu flyover kekim ta hala Rongnihang pen dak post office an si kuti 250 ne do. Pulote hala longle chiri 1000 pidet pen kelongji ke kuti 1000 vet. Kuti 10. Oh, kuti 10 vet. Kuti 10 ke lake flyover anu jok hini ta edordedeji ilitum ke. Lake ningkan isi isi lo. Oh. Lasi la ningkan isi isi along ilitum flyover anu jok hini hini pen pulote flyover ketangji aphan la ningkan ko-an nangpo. Ilitum alongle ke damjuipo. Lasi lake ale kave alam si alanglitum nangkethanlo lapen pudam pulote lake longle kachojorlo. Ilitum Sixth Schedule along ke angno pen ke keche kebe aso aphan ke longle kejor longle. Angno anghap pen ke longle jor longle, longle pi longle ilitum ke. Si angno pen pi longle ongsi non ke anung pen anghap pen pang anachu anghap pensi longle kepiji aphansi lake bap ke-eji company aphan development keklemji pusi lake longle pinang ilitum voreng avarsai longdunpo pine longdunpo puke lake kethan thap alam lapen ilitum alongle ke lapusi konbomlo. Lasi mo pen ta thanlo arni abangke niphai 17 arni lapen atumi hepjong kepho alam ke lata ilitum kachesong nangji lapu menmen pangkreve kechokchedetji pusi lahai hui pen pangrongpon rappet pen ilitum kachesong abang ahir chipirak nangji pulo tangte kadokave arat ta nangchetodunpet pen la niphai 17 arni kevangpetji aphansi nelihin pen ta choningrilo. Lapen ka pini kachini nangji, pherangke akehai atum pen jongsi karju dolang pulo tangte nelitum nangthanchikpo. Lalo, dak aso, jasemet pen voreng avarsai kipiponji aphan pusi laso asai kedengpon pusi pulo lasi. Nanglitum aphan akoi kedo abangke nanglitum ke anti development pu alam thema. Lasi kopisi pu laso aphuthak. Laso aphuthak abangke, nelitum pen thangtung abangke kephotang alam pensi nelitum ahin kaningjelo. Hala kedamtang ahut le ilitum keklem kedam avarsai longdun phun puson te la ke, kekhang ke alam pensi pu he. Non Bokajan CCI punon lang adak Karbi Langpi Hydro Project punon. Pen anparta ne jo dak ehem atikuplo dak Diphu Medical College. Diphu Medical College along ke dak KSA atum ta thurpak si chesong. Kachesong abangke third grade lapen fourth grade avoreng an abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum chipi un nangpo lapen anparta me dak methang arat aphansi chipi un nangpo pulo. Chipi unlo ma un-e mati. Non ta dak la computer nangmen kosonlo pu la ber klok klok an ta ilitum konane, konam mana aphansi chiki nangkok. Pulo tangte non ke lake Assam government pen nangkekim a medical college thulang. Ladak aning itum chiphu dun-e pute non ke hala ke company thepo si pen private thulang lake. Oh, sorkar pen thang kacherap avepin itum alam nang-arjui ma pu abang neli karju kangtung ke. Lalo, lapen halatum ke bang skill si riji. Keklem kedam akaida doma avema, kethek kere doma avema lasi nangri. Anke ilitum along ke laso a-skill ta avedet. Dak vangpo, thek oi thek hino nangdunoi pu ke bang kopi dei mati. Oh, kethek atum aphan si bang vai ponji athema thekser thekser atum aphan ponsi bang ko-an mali kechipelong thek si bang mathai. Apotsi dak ke thang skill development aphan thang klemkle pen damde pen si menmen si atum aphan voreng nangpiji pu bang lake. Ining masi the-un-e. Lapen council atum kaita kachesik mek ave. Lason nangpangniji, non medical college nangpangniji pulo tangte dak kopipi avoreng klang meme. Lapen halaso avoreng kelongdunji aphan kopipi abidi do neng. Kecheng pen sikdang ya neng mati. Sikdang de. Mo meme nangkimpo halaso si nangtum thekthe rere pu nang ephan nangjongji. Kosonlo thekpo ke, ha rong atok anu ta school ta meme. Foundation masi meme. Anke mo ke aphan nangkoilo. Thekthedet ke, reredet ke. Pu bang lo charli de ma meme pin. Jo lasi, voreng anghoi kelongji aphan ining the-un pu komatlo kaningje hai bang do. Lapen komatlo ningje thek bang do. Alam chot kali. Mane approve pen, jo itum choklem longji pu laso bang malo patang thek bang do. Jok thekthe. Apotsi lake ining the-un-edetpo. Oh.